Iha tinan liubá ne'e, imi haruka 40 milhões de dólares. 40 milhões. Ne'e juta 40. 40 juta. Ne'e apoiu diretu ba ekonomia familiár, ba imi-nia família sira. Ne'e kontribuisaun ida ke boot tebes. Tanba ne'e, governu dehan hanesan ne'e, bom, sira haruka ona osan barak tebes mai suporta ekonomia, osan barak maka tama iha ita-nia rain, husi ita-nia imigrante sira. Entaun, bainhira sira katak haruka buat balu ba Timor, hanesan kareta, ka buat sira seluk, ita tenke fó izensaun de taxa, sira labele selu taxa. Ne'e para kamarada sira atu haruka buat ne'ebé-ne'ebé de'it ba Timor, la selu taxa. Tanba imi fó ona osan barak ba ekonomia Timor nian, liuhusi imi transferénsia. Loos ka lae, kamarada sira? I depois iha buat ida naran dupla tributasaun. Ne'e katak, se imi selu ona impostu iha ne'e, imi sei la selu impostu iha Timor. Iha taxa barbarak iha Timor. Income tax, buat sira-ne'e hotu. Ne'e imi la selu iha Timor. Imi selu ona ne'e mak ne'e ona. Ne'e tenke, Fretilin tenke manán para atu hadi'a sistema ida-ne'e. Ko'alia kona-ba apoiu ba ita-nia imigrante sira ne'ebé hakarak atu fila ba iha Timor. Fretilin dehan, bainhira ita kaer ukun, ita sei hadi'a ita-nia setór finanseiru. Setór finanseiru ne'e mak ne'ebé? Hanesan banku. Oinsá mak kamarada sira mai iha ne'e? Imi iha ne'e mai, imi hetan skill barak. Balu mekániku de aviões, balu iha chef, balu. Imi skill oioin de'it, imi matenek. Ne'e mak ha'u dehan, ha'u sempre dehan. Buat boot ne'ebé imi hetan iha liur ne'e la'ós osan. Imi-nia matenek, imi-nia skill. Imi-nia mentalidade, imi muda mentalidade, imi iha ne'e imi depende ba imi-nia an rasik, ho imi-nia servisu.